وكم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. Бисмиллахир-рахманир-рахим. АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Сиха ван е, хӀай лераме ваша, хӀинца ас хьайга юьйцун йолу Ӏамал я, хьо ялсамане ваха бахьана а хила тарло хьуна цуьнца, шен шуьйралла стигланаш, латта а санна йолу. Атта Ӏамал ю иза, дукхах болу нах баша а ца беш цунах. Цул совнах цхьаболчу нахана моьтту и Ӏамал динца йозуш яц. Цундела элчано, Ӏалайхиссалам, билгалдина, и Ӏамал динца йозуш хила ца Ӏаш, ийманах цхьа дакъа хилар. Цо аьлла: ийман 80 ца кхоччуш я 70 ца кхоччуш дакъа ду. Царах уггар дезаниг АллахӀ воцург кхин бакъ волу Дела вац алар ду, уггар лахарниг оцу ийманах новкъара хӀума дӀаяккхар ду. Мосазза воьду хьо маьждиге, я балха тӀе, я доттагӀа волчу, я базар? Хьуна оцу новкъахь карайо цхьа хӀума, дӀайса лелачарна новкъарло еш. Башхалла яц, машенахь лелачарна хила иза, я гӀаш лелачарна хила иза. Наггахь дӀайса кхиссина нехашна тӀеӀоттало хьо, я цкъацкъа даьсса шишанаш хуьлу охьакхиссина, хила мега дӀайса лелачарна цара новкъарло еш. Наггахь цхьацца новкъа хӀума хуьлу некъахь. Цхьа а вац машен саца а йина, охьа а воьссина, и новкъара хӀума дӀа а яьккхина, шен дегӀана хало ян лууш. Оцу балхо 2 минот я 3 минот хан бен дӀалоцур яцара цуьнан. Делахь дукхах болчу наха олу: ас яккха езаш яцара иза-м, кхечо дӀайоккхур яра и-м. Саца а сецна, сайна и хало хӀунда еш ю ас? Арахь йовха ю вайна, я догӀа ду догӀуш, со воцчо кхечо дӀайоккхур яра иза-м олу. И новкъарло бахьана долуш адам дала а тарло, я авари хила мега, цхьаъ лазо мега, я нахах цхьанна зен дан мега, хуьлуш дерг хир ду, амма ахь и новкъара дӀаяьккхинехьара, и ца хила а магара. Ахь и новкъара хӀума дӀаяккхар бахьана долуш ялсамане ваха мега хьо, АллахӀах кхоьручарна кечйина йолу. Оцунна тешалла ду элчан, Ӏалайхиссалам, хьадис, цхьана стеган дийцар дуьйцуш. Оцу стагана некъахула дӀавоьдуш цхьа дитт карийра. И дитт оцу некъахула дӀайса лелачу нахана новкъарло еш дара. Сурт хӀоттаде, наггахь гаьнаш некъана новкъарло йо, я наггахь дитт хуьлу некъахь дӀайса лелачарна новкъарло еш. Ахь цхьа кӀеззиг дӀахедийча, нах паргӀат, маьрша дӀайса лелар бара цигаш. Оцу стага хӀун дира? Саца а сецна, цхьа а вац цуьнга хьоьжуш, цуьнан суьрташ дохуш, я телевизор чухула, я газеташкахь кхайкхор волуш вац иза, оцу хӀуманна ойла еш вац иза. Цуьнан ният АллахӀан дуьхьа нахана и некъ марша баккхар дара. Цо элира: оцу дитто нахана новкъарло йо, ас иза дӀадаккхахь, бусалбачу нахана новкъарло йийр яц хӀокхо аьлла, дӀадаьккхира цо иза новкъара. АллахӀана гира цо динарг. Цуьнан къиношна гечдина, ялсамани чу вахийтира иза, шен шуьйралла стигланаш, латта а санна йолу. Цул совнах элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чухула лелаш гина иза. إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. Сийлахь веза волу АллахӀ диканиг деш болчу нехан ял йойуш вац, ченнал гал бен и яцахь, цхьа жима буьртигал диканиг динарг мила валахь а, АллахӀана гуш ду иза. Оцу балхехь долуш долу дика хӀун ду хаьий хьуна? Деккъа ахь новкъара вон хӀума дӀаяккхар дац иза. Хьо бахьана долуш бусалбачу нахана хуьлуш долу дика ду иза. Уьш лелар бу цӀеначу, паргӀатчу новкъарлонах маьрша некъахула. Оцу охьадоьжна хиллачу ангелино адам лаза а дина, цуьнан ког хадийна цӀий оьхуш хила тарлуш дара. Оцу хӀуманах и кӀелхьарваьккхинарг мила ву? Хьо ву. Хьуна ял хир ю ахь адам оцу бохамах хьалхадаккхарна. Иштта цхьана бусалба вашас машенаш лела некъ дукха чӀогӀа готта болуш, цхьа машен бен дехьаяла меттиг боцуш, цигахь даиман дехьаволийла дӀаюькъина хилар. И хӀума бахьана долуш наха сагатдо, халонаш хьоьгу, дехьаволийла дӀаюькъина йолуш, цомгуш йолу зуда больнице дӀакхача ницкъ ца кхочуш хила тарло, я цхьа адам лоьрана тӀе ца кхача тарло, бусалбачу нахана дуккха а бохамаш хуьлу, тӀаккха оцу бусалба вашас хӀун дира? Министерстве а вахана, дехар а дина, и некъ шорбайтира цо. Ша хеставайта гайта лууш вацара иза. Веза-сийлахь волчу АллахӀан дуьхьа динера цо иза. АллахӀе доьху ас цунна мел балар. ХӀинца паргӀат маршонца цу тӀехула дӀайса лелаш бу нах. Новкъара хӀума дӀаяккхар, нахана некъ шорбар, бусалбачу нахана некъ паргӀат баккхар, и шадерриге мела хуьлуш ду хьуна. Сихвае хӀай лераме ваша. Хьайн некъахь муьлхха новкъа хӀумагахь я юкъараллин меттехь эхь долуш хӀума а дац хьуна, хьайна охьакхоьссина хӀума гича, и хьа а эцна юьстагӀа яккхар. Дика ду, амма иза ас кхоьссина ма яц. Иза ахь кхоьссина яцахь а, хьуна мела хир бу-кх ахь иза дӀаяккхарна. Элчанна, Ӏалайхиссалам, ялсамани чохь гина дика белхаш. Царах дара цхьамма стаг маьждиг чохь охьавоьжна чамхалг дӀаяккхар. Маьждиг цӀандира цо. И хӀума бахьана долуш АллахӀа ялсамани вахийтира иза, шен шуьйра стигланаш а, латта а санна йолу. Ахь сихвае, хьайн новкъахь хӀума массуза го, и дӀаяккхарна тӀехь. Баккъалла а АллахӀа оцу балхаца мела язбийр бу хьуна. АллахӀа хьоьгара и дика болх къобалбахь, хьо тӀаккха Дала мукъалахь шайн Ӏамалш къобалйинчарах хир ву хьуна. Сихвае дика Ӏамал яре.